Да. А полисана мы. Да. Yaita kulandulani pa Malawi Cameras YouTube channel pamene kupatsani malipoti lero makamaka zimene zikuchitika kunjako. Pakati pano paja tinapereka ripoti tonena kuti yayi zinthu sizili unfolded pakati pano komabe ndithu pakati pang'ono anthu akamba kuyang'ana yayi pamene ndithu ma details ayambe kutuluka. So pano report yoyambirira casualties kamati casualties ndikuti ndi zinthu zimene zaonongeka pakozokhala miyoyo pakozokhala ma buildings pakozokhala china chonse imene ngakhaleyo pamano actually amene amachita kuti casualties zimene ndithu zaonongeka. So actually choyambirira pano tinene kuti kuli dera lina lake ku dziko la Iran lochita kuti Minab kumene kuku ndithu ndi province ya Hormuzag. I don't know. I mean, it's a little bit tough to chulete kobe mungodziwa zina kuti Minab. Kumene ku casualties yoyambirira imene ichitika lero kuti ma Israeli ma Americans atapita kumene kuchako eti apolitsa school ya ma girls, like school ya ana achikazi ndi kumene apolitsa. Yeah, you heard me right. Apolitsa school ya ana achikazi. Mukhoza panga Google bwinobwino mutakuona ndithu pano ndithu pakati pano anthu okwana 40 ma student amene 40 avulala komanso anthu okwana 5 confirmed dead amene kuti amwalira amene ndithu. So yeah, zimene ndithu amakuona amatha ndithu machina Israel ndi ma Americans. So ngati kunali paja ma student amene amakhala number 1 ndithu kumawa yayi bwerani amene Trump tikufuna bwera yeah ndi Trump uja ndithu wabwera sopano ndejo yambira kuchita ndithu ndi school kupolisa school ndithu school ya ana achikazi ndithu ma girls. Yes, ndimene ayipolisa kumene kuminapo. So pakati pano mutakumaona zithu anthu imene zokhalira yeah. So kwina kutizi kupasaninso kuti makamaka kodi zikutani kumene kuti ma casualties ena akayamba kufufuza kuti zatele anthu anganda zatele ngase tudziwa kuti anthu anapanga target malo osiyanasiyana. Target yawo pachatana kuti ndi malo okwana 30. So including malo amene kuli president Masudi Pezeshkian komanso Ayatollah Ali Khamenei kumene kusanthu anapanga target. So Israel after kupanga attack nayonso imaganiza kuti inali ndi maganizo kuti amene wamwalira watere. So ku Iran angonena kuti yayi makamaka itamusuntha atamika ku safe location, secured location komano makamaka maripoti ndoda anthu osewa ali bwinobwino, president, prime minister osewa ndithu ali bwinobwino ndithu sikuti pali choyipa chimene chachitikira chifukwa zinakhala kuti iwowa ndithu akwanitsa kupanga kuchosa miyoyo ya anthu awiri amene wawa ndikuti kunakakhala chaos yake inakhala kuti inakaposa apa chifukwa Hezbollah pachaso inalengeza kuti ifetu ndekuti mutimva ngati mutakhale kuti mwachotsa miyoyo ya anthu amene wawa. So ndi chimodzimodzinso ngati Yemen ukuso nayonso inanejos komanso I mean patakhala violence yambiri like not mene zilimo. So pakati pano malo amene atsimikizirwa kuti apangidwa attacked ndithu ndi malo ndi maiko kwana 7. It's like Iran imangodikirira kuti okay tapanga an attack na mabata anali kuti alipo kale kenako anangoti kenako nawonso pamene abwezera sanadikira kaya usiku yake komano abwezera pa mthayi yomwe. So maiko amene apangidwa attack makamaka especially base makamaka tukamankhana kuza ndi ma base like kumene kuli ma base America. So Qatar ili mkulumonso ndithu kumeneko kukupereka maripoti ena kuti yayi panga intercept awakhanithu mabomba ena komabe ena abe agwerabe komanso kumene especially kuma base awet ku Udeid. I think kunapangidwa so attack nthayina yake komanso ku Kuwait ku base ya America so chidoti Abu Salam kumene ku Kuwait nakonso ndithu Iran inatumiza konso ndithu mabomba. Koma imene base ya mashudi Adafra base imene ya komanso ku Bahrain komanso ku Syria so anaponyaso komanso ku Jordan so anaponyaso Abu Dhabi komanso kumene anaponyaso. So
pa malipoti ena amamveka zoti ku Saudi Arabia ku Jeddah nakonso Iran inaponya kunamveka kuphulika komabe malipoti amene ndosisimikiziwa kwambiri chifukwa report la ku Saudi Arabia lanena kuti ife tili pamodzi ndi azibale athu ma Arabs amene apangidwa attack. Koma actually statement imene ndiyongosokonekeraso ngasi nacho Saudi pacha ili mkatikati ili manja mwa America, so singayankhule zambiri yayi chifukwa kwenikweni sikuti ndi maiko amene apangidwa attack, actually ndi ma American assets ndi zinthu za ma Americans zimene zili m'maikomo nde sikuti Iran yapanga attack kuti ngati kupanga attack ngati dziko malo kuti kupanga attack angupanga attack mabase amene muli nawo minemo. So that's it. So umunde mezima khala ngati wewe ndani wako ali nyumba maneba kapena nyumba mawena wake, sikuti wewe uchite kuopa kwampanga attack ifurali minemo umapita ase tantulusana amene, otherwise ndoti nosene nditha ku channel imodzi. So Iran angupanga attack amene. So anthu amene anapanga target especially makamaka mabeziwa ndi ku Israeliso osaiwalira kumene kunitu even kuli Malawi mmodzi amene ndithu wana Yesu warusa video yake ndithu pamene masairina kulira kwambiri. That was 1 hour ago. Masairina kulira kwambiri ku Israel and iyeyo ndithu wakhala amajambulasi kuti so maujena amene mabomba amene mbawana mwambao amene ndi timanena kuti ndi a defense like ndi amene amachoka kuchoka muchani mu malomo ake ndikupita mwamba ndikumasakasaka mabomba amene alipo. So mabomba akabwera ndikena kuimba tani amalimbana nawo amaphulitsa mabomba aja. So ndi amene mumaonawo amene amauluka mwamba. So anyway, USA komanso Israel makamaka anapanga attack ku Tehran komanso Isfahan komanso Kermanshah amene tu ndi madera ngapo amene ndithu aku Iran. Iwo atafika nthu anapanga attack kumene koko. So ma casualties kapena zotsatira zimene za chionongeko nimene kuonongekera izimene ndithu ifeyo tikupatsira ndithu zikayamba kupangidwa unfolded. Koma pakatele pano tili ndi imene yoyambira imeneyi imene ndithu iwowa apanga attack ndithu school ana school ya girls ndithu. I don't know why, like so I think next time ma student akuyirana kamazipanga mademo adzaganize bwino chifukwa iwacha kamabuya kuzipanga attack sakumasankha kuti ndi ndani. Imagine mnthu kupanga attack school yenini school like school 5 amwalira ena avulala. I think when pamene ajimine kuti Satana sitimasewera naye mwa mtundu otelo. Guys, thank you so much. Malawi cameras ndikuti tikupasaniso na update so that komabe tikhalaso ndi ka break kena kage kamene ndithu next video ikhala ya Mr. Mada Mbewe amene ndithu afuna ngambe zingapo I think zako zandiku Malawi ka break chabe. It's just ka break chabe kena also kena kuti ambe so kupitiliza. Guys, thank you so much. Malawi cameras.